Mahahabol ko yan Lamborghini. Mahahabol ko yan. What? Woo! Woo! Yes, Lamborghini. Oh, Lamborghini. Ang sarap kumataw yan, oh. Walang masyadong traffic, oh, bakbak. Binakbak ng Lamborghini. Rat-rat yan, walang traffic eh. Rat na rin mo. Ay na, rumatrat na siya. Rumatrat na yung Lamborghini. Mahahabol ko yung Lamborghini. Mahahabol ko yan. Mahahabol ko yan dyan sa may sa may Guadalupe Bridge kasi traffic. Yes, naabutan ko nga, tawid eh. Naabutan kasi Lamborghini. Traffic eh. Maunahan ko pa yan. Maunahan ko pa yung Lamborghini. Woohoo!